Good day, good day. Is your sister, is your friend, daughter of Zion. Happy Sunday, happy new month. I wish you the best this month of May. And this month of May, Almighty God, the only true God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, will perfect everything that concerns you this month. And this month shall be a blessing to us. Our going out, our coming in, we are blessed in Jesus' name. I decree once again, this month will be a blessing to us. This month will smile at us in Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you. Please, if you have not subscribed to Rema Iyere TV, please subscribe. Please follow me on Rema Oyine Fellowship page on Facebook. Please. And those of you that have subscribed before, Almighty God will bless you. Elohim will bless you. King of Kings will bless you. Especially for those of you that is praying for me, those of you that commented on my last video with my sincerely heart, I, daughter of Zion, I humble myself. I say thank you to you all. God Almighty will richly bless you in Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you. Once again, is your sister, is your friend, daughter of Zion in the building. God bless you. I prophesy upon your life. Happiness will not depart from your home. Happiness will not depart from your house. Sorry, happiness will not depart from your home. Happiness will not depart from your life in the name of Jesus. God will give you, God will give you the cause for you to smile in Jesus' name. God bless you. My brother, my sister, today topic na Pidgin English na I wan use. You know say this my program na Pidgin English I dey use, and I go dey try to dey drop this video three times a week. Abeg, if you come across this video, share am, share am. Abeg, help me share am. Abeg, subscribe. You go learn many things from here o. You go learn. Believe me, you go learn. Okay, wetin I wan talk today? I wan talk about conscience. Clear conscience. Clear conscience. Clear conscience, my brother and my sister, is very important. Wetin be clear conscience? If wetin you dey do, you know say e dey right, you no go do wetin go bring disgrace tomorrow. Wetin go bring disgrace tomorrow, you no go do am. You know between wrong and bad. You choose, you know the, sorry, you know between wrong and good. Just explain the English wey I no sabi. Na Pidgin English I say I wan use. When you know wetin good, you know wetin not bad, you choose wetin good. If you dey choose wetin good for life, your conscience go dey clear. You no go dey fear. Maybe for instance, you know say you no do anybody wrong. You know say you no plan against anybody. You know say you no steal. You know say everything wey you get, you make am in a right way. You know say you no go meet one witch doctor, you no go meet one person, you no go do one thing or two thing before you conceive. You no go enter covenant with anything before you conceive. You know say na God na give you. You know say na your money, na God na give you. You no play anybody. You go see your conscience go dey at rest. You no get heartbeat. You no get fear. If you no dey go your neighbor house, go dey lie lie. Wetin your neighbor do, wetin your neighbor no do, you say e do am. If you dey do that kind thing, you no go get clear conscience. You no fit get clear conscience. If you dey bring people down, If you dey lie against people, you dey plan evil against people, say wetin you dey do no dey right, you no fit get clear conscience at all, because your conscience go dey judge you. Because this conscience, this conscience no really matter for our life. Make we see wetin Paul talk. Make we see wetin Paul talk for, is it not Acts of Apostle 23 verse 1? I read in Jesus' name. Paul says, Paul looked straight at the council and said, "My fellow Israelites, my conscience is perfectly clear about the way in which I have lived before God." Before God to this very day. Paul of Apostle come dey tell the Israelites say e conscience clear the way e take live e life with God till that very day. Let your conscience be clear. Anything that will make you not to feel comfortable, anything that will bring disgrace, anything that will bring shame, avoid it, my brother and my sister in Christ. Clear conscience matters. When you no dey do wetin no dey, if you no dey do wetin wrong, your conscience go clear. You no get heavy heart. BP no go come. Because you know say, ah, wetin you do, e dey right. When you think about this, you are right. When you think about this, your conscience go clear. If your conscience clear, before you come see say you come dey think, come dey feel bad, carry hypertension, come dey think say, ah, that thing wey I tell that man, wey I tell that woman, oh, if that woman wey I go gossip about, na if e hear, oh, disgrace don come, avoid am. If you wan even talk, talk the one wey your eye reach. Talk the one wey you know say na truth. The one wey proof go dey. But no forge wetin no just happen. If you that kind of person wey dey forge wetin happen, you dey backbite, dey steal, dey fornicate, dey do wetin you know say if e hear am, e no good, your conscience go come dey judge you. E get one thing wey I wan talk na sometime when I dey small. That I take know say I get conscience. No be everybody get this conscience. Some people, dem don throw away, dem no get. E get one boy that I dey around 12 or 13 years or 14 years. E get one boy for our area. If e see me, go dey find my trouble. Anywhere e see me, go dey find my trouble. You get the day wey you see me for road. E beat me that day. E beat me well well. The way e take beat me, I come vex. I come go call my brother for am. When my brother come, I come lie to my brother say the money wey I hold for hand, when this guy dey beat me, the money lost. And I lie. Any money no dey my hand. When my brother wan beat this boy wey beat me so, now one old woman come come out. You know, because wetin dey happen? I come say this boy beat me, I no go gree. Now the old woman come beg me. I come say no, this boy, my money, money wey dey with me, because this boy don beat me, na the money don lost. I don't know who take this money. Maybe na this boy na take this money. Now that old woman come enter house. Now he come count that money give me. Now we come comot. My brother, my sister, during the night, my conscience come dey judge me. And this conscience I dey talk about, no be everybody get am. If you no get am, pray make God give you. Some people dem don throw away their own. Dem don give their conscience to devil. Dem don give am to negative things. Dem don sell am out because of pride. Because of pride. Pride go before destruction. Because of pride, many don sell out, dem be nothing, no. Dem be nothing, nothing, empty. Dem don sell their conscience out before because of pride. That very night, my brother and my sister, I no fit sleep. My conscience come dey disturb me. My conscience, the conscience, e come dey fight me. My conscience come dey fight me. My conscience come dey fight me. I no fit. I said no. Now you call my back. I say, brother, okay, ta. Na lie, lie o. Na lie, I just lie. My money no lost because of the beat wey the boy beat me. Na make me say my money lost. God go bless my papa and mama. That spirit of humbleness wey I get na from my parents. That spirit I no dey shame to put things right. Na my papa hand na for see am. As I tell my brother, my brother tell my parents, my parents your dress. All of us your go that old woman house. Now we lay down. And because say that money wey you pay for that boy, that money no lost. So my papa come beg, mama come beg. Now the old woman come pray for me. Say I get conscience. Clear conscience. He say I get conscience. Now my conscience come dey judge me. He say if na some people, they no go bring this money back. The old woman come pray for me. My brother and my sister, that thing wey you dey do, wey you know say if you do am, you no dey comfortable, your conscience no want am, your conscience na dey judge you. That thing wey you dey do, you come feel bad, you come dey shame. If you see that person wey you do am to, you go dey shame, you go hide. Stop am. Na the main thing to give that thing be that one. If you know say you sabi poke nose, you dey do wetin no good, you dey steal, you dey lie, you dey fornicate, you like, you know, there's wetin no just happen, you go forge say e happen. Abeg, may you stay away from am. Abeg, may you stay away from am. Guilty conscience. Abeg. Not this life too short o. If you understand life, life sweet o. If you learn how to live right, if you learn how to be content, how to live right, if you learn how to not dey carry people matter dey put for your head, this life sweet, my brother and my sister. Maybe for instance, say she had a guilty conscience. Always keep your conscience clear. Always keep your conscience clear. A guilty conscience fear no accusation. A guilty conscience fear no accusation. When your conscience is clear, you no go fear. That thing wey I talk, that thing wey I do, I steal that woman money, I steal that man money, I lie against that man, I lie against that woman, I betray that man. Your conscience no go judge you if you dey do wetin right. My brother and my sister, I no want make this video too long. My today topic, when I talk about clear conscience, how to have clear conscience, try to be doing things right. When you offend people, don't claim right. Learn how to say, "I am sorry." "I am sorry" go a long way. I've come across a lot of people that have pride. They are nothing. When you watch them from far, you thought they are something. But when you are close to them, nothing to write about them. People that had pride, I don't know how to say I'm sorry. They look, they are too big and nothing to write about, spiritual and physical. My brother and my sister, anything that will bring shame, anything that will bring disgrace, avoid it. A clear conscience is very good. If you don't have money, you have clear conscience, you will live long. You will live long. There are some people, some people dey for your gather. E go say na im matter dey talk because im conscience no clear. Maybe for instance, if person you look and go say that woman no greet me well because im conscience no clear. People wey their conscience no clear, they always dey get this fear. Say people dey talk about them. People dey talk about it, they always get this fear because their conscience not clear. Let's pray. In Jesus' name, in the powerful name of Jesus, in the victorious name of Jesus, in the name above every other name, Almighty God, I bless everyone that will come across this video and those that will watch it. Almighty God, give them a clear conscience. Give them a clear conscience. Lord, give them the grace to live right. Give them the grace to live right. Almighty God, I give you all the glory. I give you all the honor. This month of May, this month, you're going out and you're coming in. This month shall be a blessing to you. Every good thing you shall lay your hands upon this month, you will prosper. Happiness will not depart from your home. Happiness will not depart from your children. God will give you the grace to train your children in a godly way in Jesus' name. The peace of God will not depart from your home. Jesus, my master, Jesus, my savior, will not depart from your home. And Almighty God, the only true God of Israel, will smile his face towards you this month of May. Please, if you have not subscribed to Rema Iyere TV, please subscribe. Please follow Daughter of Zion in Rema Winning Fellowship page. And I want to appreciate my sister in Christ. Mommy, God bless you for supporting me for the giveaway of the month of May. God will bless you. Almighty God will bless you. Hello, will bless you. One of our sister in Christ, she's in critical condition. She have been following us, but she stopped. But she stopped. And I pray maybe by next tomorrow, I will talk about our sister's story. Please pray for her. Please pray for her. It does not matter if she left the platform. But when she's trouble now, she came back again. And I pray God that God should not turn his back against us in days of trouble. May he always answer us. Please, if you have not accepted Jesus as your Lord and personal Savior, do. If I tell you what this our sister in Christ is passing through. When she came to this platform, I took her as my sister. I stand as a gap, and the grace of this commission was speaking for her, but she left. But today, devil is tormenting her. My brother and my sister, what happened? I can't say it here. Maybe you will hear it in social media. And I pray that God should restore her. And I pray that God should deliver her. And I pray the God I'm serving should deliver her. Please be careful. Please be careful. We are in the wicked world. If you have not accepted Jesus as your Lord and personal Savior, do. There is something he told me. I spent good 4 hours with her yesterday night, praying with her. But I prayed, I prayed, I prayed. Different pastor called and prayed. God know the best. It's only God that can deliver. It's only God that can set free. There is something this sister told me. He said to me, the voice that is speaking to her is the voice that drove her away in my platform. I was laughing, and the devil drove her away. The voice that is speaking to her, the voice drove her away from the platform, and the voice is tormenting her. And the voice is tormenting her. Since 4 days, she have not closed her eye. May God protect us. May God guide us. And I pray before 3 days, I will try to talk about what our sister is passing through. If you have not accepted Jesus, accept Jesus. So, no be me you dey serve o. No be me you dey serve o. If you serve God na for your good o. I am not telling you to come to my platform. I am not telling you to come. I will be interceding for you. I am telling you to be close to the one that can deliver you. Let your way please him. Let your heart clean. A clean conscience. That is what I am telling you. I am not telling you. For those that God have assigned that want to follow Daughter of Zion, they will come. It's not everybody that will follow me. There are particular people that God have assigned that want to follow me, that want to prepare for the second coming of Christ. Not everyone. It's not everyone. that will follow me. I remain your sister. I remain your friend, daughter of Zion. Please try to make your way right. There is nothing in this life. Is vanity upon vanity. Once again, our today topic, a clear conscience. A clear conscience fear no accusation. When your conscience is clear, you will not be afraid. When your phone is ringing, you will not be afraid. When your conscience is not clear, when your phone is ringing, when you see your neighbor, this fear will just grab you. A clear conscience. This is my advice today. God bless you. You are blessed. May God give us the grace to live right. I remain your sister. I remain your friend, daughter of Zion. Please share the video, like, and drop your comments. If you know what I'm talking about is not right, you can drop your comments there. If you know what I'm talking about is right, you can drop your comments there. Eh? God bless you. Once again, Happy New Month. I remain your sister. I remain your friend, daughter of Zion.